Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз абон кусӕг балцы бӕрӕг кӕны республикӕйы ахсджиаг социалон объектты арӕзтад. Премьер федта Национ музейы уавӕр. Уым сног кодтой агуыридурӕй арӕзт къултӕ. Куыстытӕ цӕуынц бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Уымӕй уӕлдай Тускъаты Таймураз бабӕрӕг кодта дыууӕ ног объекты арӕзтад. Ӕстдӕсӕм микрорайоны афӕдзы кӕронмӕ фӕзындзӕн ног скъола. Бынат дзы уыдзӕн 500 сывӕллонӕн. Куыстытӕ дзы сӕ тӕмӕны бацыдысты. Афтӕ нудӕсӕм микрорайоны дӕр. Уым та аразынц 1100 бынаты кӕм уыдзӕн, ахӕм скъола. Ног азы ардӕм рахондзысты 46-ӕм скъолайы ахуырдзауты иу хай. Хицауады сӕрдар федта кабинеттӕ ӕмӕ актовый зал. Тускъаты Таймураз ма федта 107 ӕмӕ 65 сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ дӕр. Ам аразынц уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ. 65 рӕвдауӕндоны ма базилдзысты кӕртмӕ дӕр. Хицауады сӕрдары кусӕг кусӕджы балцы тыххӕй уын бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры равдыстыты.